Hello, ullumikkut pinnersarlunga immiussissinga, paletterlu atugassara unaavoq Anastasiaminngaanniit Riviera palette. Qalipaatigittorujuuvoq, kusanartorujuulluni imannak sikkeqarpoq. Taava, ja, aallartiinnariarlanga. Pitsangaqaanga qalipaatigeqimmata, qalipaatigeqimmat, ja, aallartiinnariarta aappassaa oqarpunga. Ullumi takutilaarusuppara skincare suut atortarnerikka, imannak annertunerivallarnerani kisianni cremi suut atortarnerlugit. Taava aallarteqqaassuunga isikka cremerlugit una Cliniqueminngaanneersoq All About Eyes cream, eye cream. Annikitsuaraqaaq tigusisarpunga. Isikka siulliunniariarakkit isikka kisiat cremerallarniarpakka, taava piareeriarpata kiinara piumaarpara. Taava uninngatilaareerlugu pinnersaarumaarpunga. Concealeritullu atussavara isikka primerniarlugit ColourPopiminngaanneersoq No Filter Concealer Light 14. Qalipaatit siulliit atugassara aana uani Estate. Børsti angilaartoq atussavara E16 Morpheminngaanneersoq. Sallaatsuaqqammagu initseqqaarlugu. Qalipaatit tullinnguullugit atugassara aana uani Monte Carlo. Taanna børsti Morpheminngaanneersoq M573. Taava maanna una Kings. Aatsaannguaq inissitama ataaniinnerulaarluni kisianni inissisimaffia ataanaaqqinnaaq kisianni ataaniinnerulaaginnarlugu. Qalipaataannaqqinnaq tigusissavara una børsti Morpheminngaanneersoq allaqqanngilaq arlaannersoq. Kisianni Weekend Brush Kit Set-iminngaanneerunarpoq, taama ateqarunarpoq. Taava aatsaannguaq børsti atugassara blenderlugu. Taava maanna half cut crease-issuunga. Concealer atugara taanna tunniussooq ColourPopiminngaanniit. Taava qalipaat atugara Kings, børsti atoqqillugu taanna. Sinaatungaa blendertagakka. Imannak quttalaaginnarlugu. Taava maanna qalipaat pitsangaaginerpaasara uani una atussavara. Mediterranean concealer qaavani inissinnarlugu. Ja, qallukka pakeeriginnarpakka una atorpara Anastasia Brow Wiz. Sivisisariarmat qallukka aaqqissuullugit. Taava maanna isinnut ingerlaqqissuunga. Taava maanna qalipaat una Bahamas atussavara. Børsti mikisoq imaattoq. Una Morpheminngaanneerpoq M250 titarneq 1. Taava sprayissavara. Neriuppunga iluatsissasoq. Una imannak uanngaanniit qummut imannak titarniarakku. Børsti allatulluinnarpara una My Little Pony ColourPop-illu collaberlutik børsti. Taava pinki una taliterneq toreernarleritsinnerulaarniarlugu Una qillaraartoq. Kiinitseqqissavara. Taava mascarariarlunga qimeriaasaleriarlunga uteqqissigaanga kiinara periarlugu taava isikka nangeqqissavakka. Kiinannullu creme marluk atussavakka peqqutigalugu aappaa primeriinerugami aappaali taava cremiinerilluni. Siulleq atugassara Originsiminngaanneerpoq GinZing Ultra Hydrate. Atia takuserujuuvoq. Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Taava maanna una tikitteerutiginni kuusara Beauty Boximinngaanniit, Look Fantasticiminngaanniit, First Beauty 8-iminngaanniit Coconut Skin Smoothie Priming Moisturizer aatsaat atia ilumut takuleriga. Ja, qimeriaasalereerpunga. Taava maanna kiinara pinialerpara nujakka aaqqileriarlugu. Sprayeqqaassavara uminga Anastasia Dewy Setting Spray. Ullumi foundationerniinngilanga, taava concealer atussavara una. Taava contouritsiga una atorlugu. Anastasia Powder Contour. Taava singersaatitut atussavara Anastasiaminngaanneersoq una. Una pinki, una akilerillugit. Taava highlightitsiga Dream Kit atorlugu Anastasiaminngaanniit. Pinki una. Una Wish pinkerluni akilerillugit. Taava highlight malunnartinneruniarlugu glow-mut atussavara qingama nuanut inner corneritullu. Ja, piarilaarlugu uteqqilerpunga. Kiinara piareerpara, taava isikka nangeqqissavakka. Taava, ja, isima ataanut aallaqqaammut una Monte Carlo atoqqaassavara. Taava una atorlugu. Børsterli atoqqaassavara Y18 Morpheminngaanniit, qalipaataanut Monte Carlo siulliullugu. Taava taanna lilla Canes børste mikinermut maanga qaninnerutillugu. Taarsisaannarlugu sinaatungaa. Taava Monte Carlo atoqqillugu blenderlugu. Taava mascarariarlugu isima ataa, qimeriama ataa piaritsigu. Taava aamma una pink aaqqilaassavara una atorlugu eqqaalerpara usimakkununnga tunineqarsinnaallunga. Jeffree Stariminngaanneersoq Liquid Lipstick Prom Night. Børste mikineq taanna atorlugu. Ersarinnerutikkusukkakku una pink. Unali atuinnassavara taanna atugara. Taava aamma manna una. Qanoq taasarnerpaat, waterline taasarpaat tuluttut. Siggukka suli pinngilakka. Aallaqqaammut lineqqaalaassavara una manna, taava ersiginnerussammat. Taava lippitut imaluunniit lipglossitut atussavara una ColourPopiminngaanniit Disney Designer Collection taaninngaanniit lipgloss Copy. Ja. Taava kiinara settilaarlugu piaritsiga. Neriuppunga nuannarigit isiginnaakkut una, neriuppunga una pinnersarneq ajorigakkit kusaginngikkit imaluunniit arlaat, isima allaannassuk kommentarimut. Ja. Likeriuk, subscriberina, Delerniaruk, kammalaatitillu ilaquttatillu subscribeqquniakkit. Ja, tulliani takoqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye.